Su motore de totu in s'atmosfera it'est? Est su sole. In s'ecuatore su sole caentat de prus e tando teneus ària prus caente e prus ùmida. In su polo nord su sole caentat de mancu e teneus ària prus frita chentza umididade. E tando ite faet s'atmosfera? Cricat de torrare a s'ecuilìbriu tèrmicu. E tando custos cambiamentos climàticos sunt cambiende su modu 'e comente s'atmosfera torrat a s'ecuilìbriu tèrmicu. Est datu tzertu ca sos eventos meteorològicos estremos sunt aumentende, comente sas undas de caente. Su caente meda est prus frecuente e custu est unu datu tzertu. E tando nosu depeus èssere lestos a cumprèndere comente comente est aveninde custu cambiamentu. S'annu passau, su duamillaebintiduos, est stètiu s'annu prus caente de totus, ca nosu mediaus sa temperadura de una die, mediada in su mese, mediada in s'annu, e tando teneus una temperadura de riferimentu po un'annu. In su duamillabintiduos custa temperadura est stètia sa prus arta de cando ant cumintzau a misurare, in sessant'annos.